Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan akara at tagala Union, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngamsakpay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada papang boy kan Mamang Merly Paras, iti Kayasan Kamiling Tarlac, from Raquel Paras ti Hong Kong. Shout out kada Flory Castañeda, Maricel Daligis, Corazon Balaan kan Aida Garcia. Jenny Ferrer kan July ti Dau Pampanga, from Ariel ti Clark Pampanga. Family Britos di Tabarrast East kan Barrast West Bagao Cagayan, from Vladimir Britos ti USA. Shout out kada Jasmine Rivera, William Bolosan Sr., Martha Hasildo kan Randy Bumiltak. Jan Trigo ditoy Lian Hong Fish Depot, from Jando ti Kaohsiung City, Taiwan. Mama Hazel kan Papa Orlan Benedicto, kan amin nga auntie kan uncle ko ijay barangay Campamento di Fonquirino, from Rod Benedicto ti Fort Bonifacio, Taguig City. Makablaawan nilakay ko ani Marvin Lopez, kastamot da Faye, Aina Faye, Raven, Yuri kan Nanay Flor de Lisa iti Western San Jose, Tarlac, from Marvin Raiza. Leslie Sugitan, May kan Sheila Sugitan, kan Hildo Sugitan ti San Juan, Quezon, Isabela, from Juliet Sugitan.
Shout out kada Jinky Michael, Maribel Boat, Tanya Giwo, Raiza Burillo, Melvin Desio Mayumes kan Leonora Bautista. Concepcion kan Asitura family, Dalin Macleo Marzen, Nanay Sosima, ti City Agriculture kan Bantay Ilog from Angelo Asitura Concepcion. Kidlin, Kid, Ann, Jim Lawrence, Family Malana, Doka, Baksa kan Manlilin, ti Solana Cagayan from Madeline Ballesteros. Rumbawa ang Batali family, kastamot ni Tatang Jelly, Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Mundo Taberna Alejo kan Rafacon family ti Tangadan San Quintin Abra, kan Sitio Punga Kabitaugan Santa Catalina Ilocos Sur from Leniki Alejo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Kara. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata nakaradkad kayo adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan akara. Tubuak iti launyon, iso aka ay ayo iti dumdumngag kadagiti drama ama ipatpatangatang iti radyo man wenno iti YouTube. Nabayaga kon a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel nga uray idi addaak payla dita Pilipinas manang. Ket ita taddaakon ditoy Hong Kong, kanayon latta ti panagdengdengeg ko uray madamaak nga agtrab-trabaho ditoy balay ti amok. Diyak ngamin mapupuutan ti oras ken ti panakalpas ti ubraek tamaliwliwa ket nga rod adumdumngeg. Kas kadagiti padak nga OFW adamot tiyak malipatan a padas ko ididamok ti umay agtrabaho ditoy Hong Kong. Ket namnamaek a makaibati iti liwliwa kadagiti naayat amang tartarabay. Sapay la ko mga rod manang tamapilimet a maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Kumusta nga iti pa nag-follow up mo iti agency anapan mo nag-applyan, anak ko? Naimbag adamag nanang, adan employer ko, kat flight kon inton sumaruno a Domingo. Nasaya at nga road no kasta. Sigurado ka din, iti ipapan mo iti Hong Kong, Kara. Nanang, talaga kayat ko ti mapanagtrabaho iti sa bali a pagilian. Kayat ko aguminawa mo ti panagbiag tayo. Madanaganak ngamin anak ko. Nagado ti madamdamag tayo asaan anasaya at anapasama kadagiti na pan nag-domestic helper iti sabali a pagilian. Nanang, saan nga agpapada ti gasa ti tao? Anya ti amu tayo, no may saakto kadagiti mapagasatan a makatumpong iti nasingpat nga amo. Sapay ko mga road, basta nadam ti bagim anak ko. Nanang, di kay agdanag. Adumot ton ti nakasarita ka nagtrabaho iti Hong Kong, kat mayat ka no mo ti experience da ijay. Ngam, kaskunada nga roden, swerte-swerte ka no at talaga ti mapan iti sabali a pagilian. Basta di mo liwayan ti agkararag anak ko, tapno ka na yun nakaatarabayan ti Diyos, sa di inuman ti ayan mo. Nanang, kat anadan nyo mo ti bagiyo dito'y Kanayon nakto nga umawag, tapno amuyo ti mapaspasamak kanya kiji Hong Kong. Namnamaan biday ta anak ko. Saya atam ti trabahom ijay, tapno maayayo mo, dagiti agbalin nga amom, Kara.
sukon dito airport. Sa dino nga tati ayan di ko nada mang sukon kanyak dito eh. Ha? Dayjay, nakasurat tinagan ko iti placard nga igaman dayjay lalaki. Asit gakman. Hi! Hello? Si kakadi ni Kara? Juan, siya nga rod. Nakita ka nakasurat tinagan ko di taigam mo a placard. Iso nga ima si Degak. Si kakadijay ko nada mang sukon kanyak. Wen, siyak ni Daryl. Agtrap-trabaho akmat lang itayin tagbalin ni Amom. Agpaiso? Ay na, agyaman ak tadapada ka Pilipino iti pagtrabahwak. Wen, isa di ka agdanag. Siyak ti makamukan ka. Isurok dagi ti rumbang nga aramidem. Agyaman na ka. Nasinpot matla ka di ti amo ta? Nasingpet. Basta suruto mamin yung instructions ti amo ta. Awan parikot. Nasayat damat. Basta tulungan na ka. Adda ngamin amak ko, gapo ka dagiti madamdamag mi iti Pilipinas, adakas ang mapagpagteng ti daduma akailyan tayo iti dayti apagilyan. Talaga kasta. Numapan kay ti sabali apagilyan, talaga rumba nga makigasang gazat ka. Nga madumot dagiti kakalugaran tayo na pagasatan iti nasingpot ni amo. Isa nagbayag da ditoy. Sa bagay, adda ka asi ti Diyos. Saan na tayo abaybayan? Puno day tangay bagam. Ala, mapanta nga rodan. Iti kasta, makita mong tagbalin ni amo. Mamamumon. Siguradong agur-uray ni Sir Ije Balay na. Amay kan, tara Sam. Hello, you must be Kara. Welcome to our home. Yes, sir. Thank you for having me. We are glad to have you here. I hope you find everything comfortable. Yes, sir. Daryl will be your companion here, but he is also my driver. Okay, sir. Please let me show you around the house and introduce you to our dog. Yes, sir. This is the living room, and over there is the kitchen. It's very nice, sir. Thank you. Here is your room. I hope you will like it. Yes, sir. It's perfect. Thank you so much. You're welcome, Kara. And lastly, over there is Max, our dog. He is a very important member of our family. Oh, he looks very sweet. I will take good care of him, sir. Good to hear that. If you need anything, just let us know, huh? Yes, sir. Thank you again. Alright, get some rest now, Kara. You will start your work tomorrow. Thank you, sir. And good night. Hello, Nanang. Karanak, ay agyaman ak tay mawagkan. Kumusta nga iti sasampot mo dita Hong Kong? Nasaya at mat, Nanang. Saan mat gayam unay anawati-wat ti biyahe. Medyo napudot laang itati panawan dito'y, Nanang. Kasta ka di anak ko. Agad, namamom nga rudan aja agbalin nga amom. Wan, Nanang. Ngam, jay pay laang boss may alalaki. Awan ti pamilya na. Napanda ka no nagbakasyon iti lugar di babae nga amok. Kasta aya. Di dudwa kayo nga rut itadita balay na. Ay, saan, Nanang? Ada kadwak a Pilipino dito'y. Ni Daryl, driver ni boss mi.
Iso ti pasaray at dalaang dito'y balay, kalpasan ang maitulod na ti amo mi iji opisina na. Iso nga adda kadwak nga agtrabaho dito'y unag ti balay. Ay nagsayaatan ngay, no dagayam kadwam apadam a Pinoy. Wen nanang, medyo nabayag ka numoton dito'y ni Daryl. Kat basta surutan mi ti amin nga ibagada, nasaya at da ka numot. Anya nga ti trabahom dita anak ko. Aglinis ti balay da. Kan adagayam asod akasla ka pamilyada moten. Iso ti may nga aywanak nanang. Ay sapay lako mga road, tanasaya at da nga amo. Ay di mo lipripatan dagiti bilin ko kan kakara. An nadam tabagim, mangan ka iti oras, kan saan ka unay nga agpuy-puyat, anak ko. Wen nanang, basta awagan kayo akanayon no adawayak. Tapno amuyo ti mapaspasamak kanyak dito'y Hong Kong. Iti isasambay ko dito'y Hong Kong manang Emmy, napalaos ti ragsak ko, tanakitak anasaya at mati ugali ti agbalin nga amok. Malaksid iti dayta, nakarkaro pa yan ang masuportarak ti pamilyak a pinanawak dita Pilipinas, taamu tayo met at talaga anarigat ti agsapol iti natalgad a trabaho dita pagilyan tayo. Adda kadwak apada a Pilipino anasangpetak iti balay ti nagbalin nga amok manang ni Daryl. All around ti trabaho na iti balay ti amok. Ngam ti kang runaan nga obrana ket ti panagbalin na a family driver. Ni Daryl tinangisuro kanyak iti rumba nga aramidag. Kano kasano a makilanganak kadagiti amok manang. Iso asa anak a narigatan a nag-adjust. Ti maysa na ibilin a trabaho iti balay ti amok ket ti mangtaraken a naimbag iti aso da akayarigan na meten akameng ti pamilyada. Kara, naitulod ko ni boss ito opisina na. Inaktula sa kunan na ninton malam. Anya nga rod ti aramidan ta ita. Nas ka nadalusan ta tintero a balay na. Mangrugita dita kusina. Ado ti masapol a madalusan dita. Isimpata ti amin nagargarat da. Sige, basta ibagam kanyak dagiti maliwayak nga aramidan. Uray siyaklatan ti agdalos diti kusina. I-check mo tulaangan no adda maliwayak. Okay nga rod, sikat ti makamu dita. Siyak, rugyak matan dita salas. Kalpasan na, mapantan to dalusan dagiti kwarto da. Talaga nga amom amin ng ter aramidam dito'y anya. Una, ang amidida mo, medyo marigatan akmat. Nang runakat all around gayam ti trabaho ko dito'y. Naimpaglaangan na, taimbaga ti asawa ni boss, ang mga alada iti kadwak a babae, kat si kadayta. Naimbag nga rod ta na pag-asatanak. Ngam siyempre, agdadamo akmat dito'y. Iso nga adupay ti jak mo maipapan dito'y balayda. Naimbaglaangan ata adda ka. Baybayam kara, talalayan ka kanayon. Nasingpad na kita mo ta. Basta kontento da iti panagtrabaho ta. Di kagdanag, taaramidak ti amin nakabailak. Sige nga ron, mapan iti mapan mo paglinisan. Siya kun ti makamo nga agdalos dito kusina. Okay kara. Ngam na da kayat mo amaamuan, ibagam lang ha. Di ka agbabay niya agdamag kanyak. Wan Daryl, kat agyaman ak unay. I need you to take our dog for a walk.
He needs exercise. Yes, sir. I'll take him out for a walk now. Make sure he stays on the leash and be careful. He can be a bit playful. I will be very careful, sir. Walk him for about 30 minutes, then bring him back. He usually enjoys the park nearby. Okay, sir. I'll take him there. Very good. Remember, Carla, he is very precious to us. Don't let him out of your sight. I understand, sir. I'll take good care of him. And if you need anything, just call Daryl. He knows what to do. Thank you, sir. We will go now. Okay. Take care, huh? I expect you to be back in 30 minutes. Go now. I trust you with this task, Carla. Okay, sir. Kara, kumusta ti pa nang ipasyar mo di taso? Nag-enjoy ka di? Wan, nasingpot-mat ni Max. Iso na lang tadal alikutag na. Talaga. Isa ang masapul at harak naman na imbag. Sipsiputam. Napatagunay ka dagiti amo taday tang aso. Wan, imbagamot lang ang kanyak ni boss. Ajak ka no baybayan. Dahil tati may isa ka dagiti kapapatga na trabaho dito'y Kara. Maawatak Daryl. Iso anas kan nga ganadak. Nasayat nga Rod. No ada masapul mo, di ka bumda nga mangibagaw nagsaludsod, ah? Wan Daryl, katagyaman akmanan ha. Kas makit kita kat amo matantar aramidam dito'y balay da amo. Basta ipang pangrunam day ta aso da. Kasla tao mo't lati kapatag day ta kadakwada. Wan nga rod, iso atunggal irwar ko, sigurado ka saan ang makaakal iti talina. Rumbang laeng. Tanod dadakas na napasamak dita. Ay na, jak laam mo sa wunan, Kara. Agyaman nak iti patigmaan mo. Malangarod, agi na nakabit. Samon turugyanan dagiti daddo mo pa at trabaho diti balay dagiti amo ta. Tani, amang ano ko na yung dandukit ding awan tar aramidam. Hello, Nanang. Kumusta nga, iti pa nagtrabahom dita? Nasayaat ka di ba't lang iti amom? Wan Nanang, nasingpot da kada kami kan ni Daryl. Kan wan gayam, ada aso da, nga iso ti may sa atartaraknak ditoy. Kasta ka day. Ay na, ang nadam nga ruday ta anak ko. Sapay madamdamag ko ang napatagdiaso kadakwada dita. Pudnot ako na yun, Nanang. Kasla ka pamilyada ti aso da ditoy. Sapay, adal alikutag di aso da. Basta ang nadam, Kara. Kun ang nadam mo tabagim ang mga numabambanog kamot unay. Saan mat Nanang? Tadamat ni Daryl akad kadwak ditoy. Agtintinulong kami kadagiti trabaho ditoy ayan ti amo mi. Nasayaat nga road no kasta. Basta di mo ar-aramidon dagiti iparit na kada kayaw. Nasken asurutom amin nga ibagadaken ka. Wan Nanang, di kay agdanag. Nasaya at ti kasasaad ko ditoy. Nasaya at mat tinagbali na kasasaad ko iti umuna alawas ti panagtrabahok dito'y Hong Kong manang Emmy. Nang runakat kas iti nakunakon, adda kadaraan tayo anasang putak iti balay ti amok.
Dakkel tinaitulong kanyak ni Daryl. Tapno nalaka maadal ko ti amin at trabahok iti balay ti amo mi. Pudno ang makabannog manang, ngam agas ti bambannog ko ti dakkel mo't basit agatad, ama ipatpatulod ko iti pamilyak di ta Pilipinas. Kinapudno naman ang saan nga istrikto kanyak ti amok no maipapan kadagiti trabahok iti uneg ti balayda ti pagsasaritaan. Ngem no maipapanan iti tarakenda nga aso nga intalek da kanyak, nadlaw ko asabalin ti tenor ti saritaan. Kara, I need you to take Max for a walk again. He needs his exercise. Okay, sir. I'll take him out now. Remember to keep an eye on him at all times. He can be very, very playful. I will be very careful, sir. You take him to the park again. He likes it there very much. Yes, sir. And please be very careful, okay? Be back after 1 hour. Yes, sir. I'll make sure we will be back on time. If there's any problem, please call immediately. I will, sir. Thank you. Ado ti tao ita diti parke Magustuak mat no kasto niya ipaspasyar ko ti aso ti amok. Tamakarwarak mat. Itay kami pay lang agpag na. Amangan no nabannog mat to'y taraken dagiti amok. Ay, tinasaya at agtugawak pay dito'y. Ikawit ko ti tali ti aso dito'y likod ti tugaw. Aday ta. Baybay ak abuyaan na dagiti pada na nga aso nga ipaspasyar damot ditoy. Ay, makabanog mo ti agpaspasyar. Kasla ba katugtog lepak pay kiti? Ay, pakapayup-yup ti panawan. Makapatugle pa talaga. Ay. Nairidip ko mo't gayam. Ha? Ayanan nga jatarakan ko. Awan mo't nandito nang italyak ti kawar na. Ha? Diyos ko, napanan na nga tan. Awan mo't tan. Hala, sa dino'y tan ti pang birukakan ko na. Ay sus, sigurado akapong tutnak ti amok. Iti ka nito amaamuan na amapukpukaw ti aso da. Tinasayat, sa pulot di aso ti amok, narigatan. Kapong tutnak lakit di, nujak nga birukan di aso na. Daryl, tulungan na ko ma. Apay Kara, anya tinapasamak? Mapukpukaw ti aso ni boss. Anya?
Saan mo napasamak dita? Naginanaak dito parke. Intalik dito likodan tinagtugawak. Nayop-yopak kat nairidap ko. Idi, namaring ko asak. Awan mo ti aso iti naka-Italyan na. Ay sus, delikado dita Kara. Amumot no kasanod ti kinapatag dayjay nga aso iti amo ta. Diyak amuno niya ti aramidag. Binirok kun ngam diyak nakita. Palasan pa sa pulan ka dagiti napnapanan nyo. Ang mga no ijay tinagturungan na. Sige, naskan ang mabirukan adagos ti aso ni boss. Sigurado nga agungot kanyak ti amo ta. Tigagdanag Kara, umayak dita. Tatulungan kang agbirok. Kinbagak mo tanda kita mo. Sapay ko ma, tamasarakan tayo mutlang ti aso ti amo ta. Agyamanak Daryl. Sige, taituloy ko sa pulan ti aso ni amo. What happened? How could you lose Max? I'm sorry, sir, but I promise I will do my best to find him. I trusted you with our dog, Carla. This is unacceptable. Please, sir, give me chance to look for him. This is a serious matter. Max is very important to our family. Don't worry, sir. Daryl and our friends are helping me to find him. Be sure to find Max. If not, I have to let you go. Oh, sir, please, no. I need this job. I will find Max. I promise. You should have been more responsible, Carla. Go and find Max now. If not, I will not accept you in my house anymore. Diyos ko, tulungan nak. Sapay ko matama sa pulan, mititarakan ko nga aso. Diyak kaya timawanan iti trabaho. Sa dino ti papanak, no papanawan nak ti amo kiti balayda. Sa dino nga ton tinaturturong ni Daryl. Ninakpay mo tinawagan manipo ditay. Carla! Ha? Ni Daryl? Ha? Kadwa na ti aso! Kara, nasaraka ko ni Max. Oh, ato yan. Ay no, agyaman nak. Sa dino ti nakasarakam kan kwa na. At ay ti may sapasit ti parke. Nakita ti may samot lang nga Pinay amang ipaspasyar iti taraken ng aso. Sinurot ka no ni Max ti taraken na. Iso adinan pinalubusan pa'y. Ta sigurado ka no nga danto mang sapol kan kwa na. Ay Diyos ko, agyaman nak. Kunak no mapukawan ako iti trabaho. Ha? Apay? Kapilitan ang nagawid akitay. Tamok nga orasan na kami ni amo. Isa na mo na mapukpukaw ti aso na. Kat, anya ti kunana. Kasaunay apungtot na. Kat di na kanon awatan iti balay na. No jak masarakan ti aso na. Kasta ti kinapatig ti aso na kinukuha na Kara. Naimbaglangan na, tanasarakan tayo mutla dagos ni Max. Mala, agawid tan, ta sigurado nga agur-uray yung tamo ta. Ay sige, katagpakpakaasi aka din ako mapapanawan. Awan ti papanak no din akong awatan iti balay na. Masingpot ni amo. Basta ikarim madimon ton baybayan pa iti trabaho. Kan masapul atong palom ti karim kan kuana. Tapno agbayag ka pa iti balay na. Uwan Daryl, jakon ulitan ti napasamak. Kat agyaman akmat kan ka. Noowan ka, jak amon no anya ti mapasamak kanyak. Agyaman na, Daryl.
Ngunay aragsak ti amo, idinasarakan may matlaang ti aso naman ng Emmy. Kasjay kapatagkan kwa na ti tarakan ko. Nagpakpakaasi ak adinak kumaikatan iti trabaho. Kat kaasi ti Diyos, imanugot matlaang nga agtalinaedak pay iti balayda. Kunak no mapukawan akon iti trabaho iti daydi agundaway manang. Naimbaglaangan tanaasyan matlaang kanyak. Manipod idin sinaysaya at kun ti trabaho k manang Emmy. Kat makitkitak met ama ay ayon kanyak ti amok. Aging gaita manang adaak pay laeng iti poderda. Kat imbilang dakon akas lakameng ti pamilyada. Nakabakasyonak metten di tapagilyan tayo. Ngem sinigurado pay ti amok nga agsubliak metlaeng kadakwada. Daytoy ti padas ko manang. Kat sapay ko ma tanakaibati iti liwliwa kadagiti dumdumngeg. Toy pagayam mo, Kara. Pagayam ko akara, nagasat kamet iti nasarakam nga amo. Ta saan akas kadagiti dadduma a terror ama ko na. Husto ka, makaliwliwa ti nagbalin a padas mo. Saan man nga iso tay makuna a parikot, makaayayo latta nga ikanbiag. Ta ipalagip daytoy arumbang laeng nga ipamaysa tayo ti atensyon tayo iti trabaho. Wenno anyaman nga obra tayo, tapno di tayo tuket maipasungalngal iti alanganin. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugot iti danal tibiyag.